Mudah-mudahan kita sabarataan dipanjangkan umur dalam keadaan sehat walafiat, dan hidup kita selalu diberkahi oleh Allah. Berkah dalam usaha-usaha kita, berkah pula dalam kehidupan kita. Dan mudah-mudahan Allah selalu memudahkan rezeki kita yang halal, memudahkan semua urusan-urusan kita, menjauhkan kita daripada bala bencana. Mudahan kita sabarataan dijadikan oleh Allah orang yang soleh. Amin, amin ya rabbal alamin. Kemudian kita teruskan pembicaraan minggu yang telah lewat, yaitu masalah semalam, apabila kita handak belajar, maka syaitan datang 70. Sudah empat kita bicarakan, yaitu sudah 280 syaitan sudah nang tapasung. Jadi syaitan bilanya kada berhasil, dipasung. Ya. Jadi bila kita handak mamasung syaitan, bersungguh-sungguh dalam beribadah. Tapi bila kita kasihan lawan syaitan, nah, ya tadi niatnya kada baik. Naudzubillah, naudzubillah. Kemudian kita sambungi. Yang kelima, apabila kita sudah kawa sambahyang. Semalam bilanya kita nang kaampat, yaitu bilanya kita kawa sambahyang, diingatakannya dengan dunia. Adapun nang kalima, bilanya kita sambahyang, ternyata datang pulang 70. Mangapa nang 70 nih? Ini 70 kalima. Yaitu mamandiri kita supaya mempercepat gerakan-gerakan sambahyang, lalu kada jadi tumakninah. Jadi nang kalima ini, syaitan mamandiri kapada kita supaya kada tumakninah, supaya kita tuh sambahyangnya kujul-kujul. Sebagaimana yang diriwayatkan minggu tadi, Rasulullah managur, "Ya Allah, ya Rasulullah, ulangi pulang sambahyang." Sambahyang pulang, kaitu pulang, ulangi sambahyangnya. Kaitu pulang. Artinya, karena inya ni keingatan macam-macam, lalu sambahyang itu kujul-kujul jadinya. Makanya bilanya kita tuh handak makan, bilanya kita tuh handak makan, makan dahulu, makan dahulu. Amun sudah siap makanannya, lain nang makan dahulu, bamasak lagi, lain kisahnya nih ta. Ada gini, siap dah bakaut, siap dah bakaut. Saurang sudah baudu, masih bakaut. Makan kah sambahyang kah? Makan kah sambahyang kah? Ternyata ulama manyuruh kita baik makan dahulu. Kenapa mati baik makan dahulu? Supaya sambahyangnya tanang. Lamun sambahyang dahulu, pas hatan sambahyang, apalagi kawan makan. Saurang kada, siap dihabisakannya iwaknya. Ya kah? Apa kawan basuara pulang? Kawan basuara pulang, banyakan iwaknya. Ya kah? Nah, makinnya ai itu. Makinnya ai nang itu. Jadi sunatakan kita makan dulu. Misalnya handak bahira, handak bakantut, kantutakan dahulu. Handak bahira, bahira dahulu. Hanyar sambahyang. Rasulullah kan malajari kita kaya ini, "Idza qumtum ila sholati fa'alaikum bissakinah." Bila ikam handak sambahyang, tantramakan dulu hati. Tantramakan dulu daripada pekerjaan-pekerjaan dunia, daripada ingatan-ingatan dunia. Ya kan? Jangan tanggung-tanggung. Handak bakantut pokoknya. Tahani kantut. Pas Allahu Akbar, oma, handak bakantut. Kisir-kisir nah. Tumakninah jadinya nah. Tenang lah jadi sambahyang lah. Kada tenang. Jadi karena itu dalam kitab Taqriratus Sadidah, makruh hukumnya manahan kantut. Jadi kantutakan dulu. Libung, libung, simbah kantut. Jadi memang disuruh supaya sembahyangnya tuh tenang. Makan. Mun parut lapar, ada jua. Rok, rok, ya parutnya lah. Kan kada tenang sembahyangnya. Tenangakan dahulu. Supaya gerakan sambahyang tu jangan sampai tatinggal tumakninah. Arti tumakninah semalam mahabisakan gerak daripada gerak. Artinya diam. Sekedar membaca tasbih. Sekedar membaca subhanallah. Ya kan? Itu tumakninahnya. Maka nang kabanyakannya nih, nang kita kada tumakninah itu, nang kabanyakannya di rukuk. Di rukuk lawan di iktidal. Itu nang kabanyakannya nang kada tumakninah. Ya kan? Rukuknya tuh nah. Sedangkan kita kan disuruh menghabiskan gerak daripada gerak. Makanya orang Arabnya no, "Sami'allahu liman hamidah." Nah. Ada nang, nah. Ini sakira jangan bergerak tangan. Ya kan? Karena tumakninah itu habisakan gerak daripada gerak supaya diam. Sekedar membaca subhanallah atau sekedar membaca alhamdulillah. Ya dah. Ya kan? Lamun kita masih bergerak-gerak, kaya rukuk lah. Nah, rukuk kaya ini nang kabanyakannya nah. Oh, jauh diri. Ya kah? Ya kah ini nih. Allahu Akbar. Nang bujur nah ganakan. Nang salah, Allahu Akbar. Ini kada habis lagi nih. Ini kada habis lagi. Ya kah? Apalagi tarawihnya banyak capatan. Nih, kada habis lagi. Sami'allahu liman hamidah. Nah, orang Arab kayak ini nah. Kenapa? Ini sakira jangan bergerak. Ini. Nang salah kaya apa? Sami'allahu liman hamidah. Nih, nih, nih. Nih, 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 nah. Nah. Baayun lagi, baayun lagi. Nah. Nah. Ini baayun lagi. Nah. Itu nanya masih apa? Masih bergerak lagi. Nih, ini nang kebanyakan yang tersalah. Tumakninah di waktu rukuk, tumakninah di waktu i'tidal. Ayo, berdasarkan survei penelitian, tujuh nang tasalah dalam sambahyang tu kebanyakannya. Tujuh nang tasalah. Dua sudah tadi. Dua sudah tadi. Nang ketiga, waktu membaca Fatihah. Fatihah. Fatihahnya kayak ini. Baca Fatihah kada pas dengan aturan Fatihah karena memang kada belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Lalu kita baca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Atau disambung, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nang salah kaya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Salah. Salahnya di mana? Salahnya berhenti tapi tetap, berhenti tapi tetap. Arti wakaf itu berhenti dan bernapas. Banapas lo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Banapas dulu. Banapas dulu. Ya dah. Itu. Nah, kebanyakannya situ kada banapas. Lalu nanya bilanya berhenti, muntung berhenti membaca, tapi kada banapas. Itu bahasa di dalam ilmu tajwid seketah ngarannya. Seketah. Seketah itu ada dua pendapat. Ada 14 kali, ada nang madahkan 15 kali. Seketah di dalam Al-Quran ada seketah 14 kali atau ada nang madahkan 15 kali seketah itu. Ya kan? Bila ada bamilik sin di atasnya, seketah tuh. Min marqadina. Itu seketah. Dalam surah Yasin. Min marqadina. Itu seketah. Berhenti tapi kada banapas. Ya kah? Berhenti. Min marqadina. Jangan banapas itu. Bilanya banapas itu bokap. Ya kah? Berarti bawakaf bila banapas. Sadangkan baca Fatihah itu wakaf. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Berhenti dan bernapas. Bila kita bertarus boleh baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Boleh. Nang salah itu bacaannya begena, kada betarus, tapi urangnya, ya kah, tetap kada benapas. Ya kan? Nah, itu salah ngarannya. Alhamdulillah. Nah, itu kebanyakan salah tuh. Nang keempat, nang tersalah. Nang kebanyakannya. Kenapa? Kenapa? Yaitu di waktu sujud. Bagi yang menjadi makmum. Napa? Sujudnya tadahulu pada imam. Nah, apalagi imamnya palambatan. Allahu Akbar. Kan dia sujud sudah. Karena ujar Nabi, apabila kita tuh handak sujud, kita tuh jadi makmum, kita tuh handak sujud, ditarik oleh setan di sini nah. Setan tuh menarik sini nah. Tak tariknya supaya tasujud kita lakas. Nah. Supaya lakas sujud. Nah, bilanya kita lakas sujud, berarti tadahulu pada imam. Ya kan? Memang ada setannya. Nang supaya kita kada tumakninah tuh, supaya kita kada sah tuh. Berapa orangnya? 70. Kada sedikit 70. Nang manggoda kita itu. Masya Allah. Ditariknya di bumbunan ini nah. Lalu tadahulu, ya kan? Apalagi imam tuh lambat, jadi hati-hati bila imam tuh lambat. Ya kan? Hati-hati bila imam tuh lambat. Padahal Rasulullah tuh mengajarakan nang kaya gini. Para sahabat tuh nang kaya gini nuruti Rasulullah. Ya kan? Apabila mereka tuh melihat Rasulullah tuh sudah cagat belakangnya, hanyar mereka rukuk. Allahu Akbar. Rukuk dari Rasulullah, hanyar belakang ni rukuk. Sami'allahu liman hamidah. Cagat dari Rasulullah nih, hanyar mereka cagat. Allahu Akbar, sujud rapak dari Rasulullah sujud, hanyar mereka turunan, bukan baimbai turunnya. Baimbai lawan imam lagi, nang banyak tasalah. Ya. Baimbai turunnya, nang baimbai ini nah, nang dijuhut oleh setan, kok juhutnya, ya tadahulu pada imam. Allahu Akbar, ya itu imam ya. Sami'allahu liman hamidah. Imamnya kada makan. Baginya itu. Alhamdulillah. Kemudian, berapa buting dah? Berapa? Lima dah. Anam. Di waktu sujud. Waktu sujud yaitu rambut, kupiah, rambut atau kupiah. Ini bagi nang rambut panjang. Ini nah, rambut taka sini, taka dahi. Atau rambut handap jua tapi kupiah taka dahi. Nah. Gitu. Ya kah? Nah, dintu nah. Nah, kaya dini nah. Ya kah? Berarti maandak dahi ngarannya. Maandak dahi kapasujutan, bukan maandak, berarti maandak kupiah kapasujutan, bukan maandak dahi. Nah, kaya gini nah. Ini kada sah sambahyangnya ini. Ini kada sah sujudnya bila sambahyang nang kaya gini. Iya kah? Ini kaya gini kupiah umpamanya sambahyang kada sah. Kanapa? Karena kada taandak dahinya. Urang gitu nah. Ini sakira ngini nah, ini nah. Sakira dahi nang diandak. Bukan kupiah. Ya kah? Itu nang kabanyakannya tu nang tasalah tu. Nah, ini nang ini nang diandak nah, nang ini nah nang diandak. Bukan nang ini nang diandak nah. Ya kah? Atau rambut taka sini. Makanya bila urang tu panjang rambut, sunat sambahyang tu bakupiah. Supaya rapi. Sunat basurui. Supaya rapi. Ya kah? Supaya rapi nih. Jadi makanya sunat bakupiah jadinya. Nah. Kada bakupiahan? Eh, sunat tuh mereka. Nah, sunat bakupiah. Ya, supaya rambut kada taka sini. Ya kah? Kemudian, yang terakhir, yaitu batis. Batis kita nih. Ya kah? Ini kada melihat urang pang lah. Ini kita kada melihat urang kada. Cuma, maaf tuh lah. Cuma kita kada melihat urang, cuma terlihat. Tapi memang ini guru pernah maunya kebanyakan masalah sih di situ. Nah, apa? Batis. Batis ni nah. Urang waktu sujud nang diandak nang apa? Perut anak jari, bukan hujung jari. Ini hujung ini nah, batisnya igat. Ini nah. Ini nah, hujung nah ini. Ini parut nah, ini parutnya nah. Ini parut ini, ini parut nih. Ini hujung. Bukan nang ini, apalagi belipat itu gini aja nah. Anunya nih, sujudnya belipat batis. Kenapa? Mati belipat, kada tahu aku, jar. Nah, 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 nang ini, nang ini nang diandak nang ini nah. Kada sah. Berarti kada sah sujudnya nah, nang ini nang diandak. Urang nang ini nang diandak nah, perut, perut, perut. Perut anak jari nah, perut. Nah, ini nang kabanyakan urang sambahyang nang kada belajar nang tasalah. Mahina aja, kada mahina, mamadahakan. Ya kan? Bahwa itu kada sah sambahyangnya. Nih, nang ini nah, nang diandak nang ini nah. Nah, kada mungkin kawa samuaan kalo. Nah, kabanyakannya nang ini gin sabutingnya dah. Sabuting haja nang ini nang diandak, boleh haja. Dua, iih jua. Tiga, iya. Lima, kada mungkin. Karena nang dihandap ni handap berataan. Kecuali jariji sama. Panjangnya sama pokoknya. Ada lah jariji nang sama panjangnya. Ada aja pang kira cari saduniaan. Ya kah? Alhamdulillah. Ya kah? Lamunnya lamah pokoknya gini. Kan ada udur. Itu lamah. Lamun nang kita permasalahkan nang sehat. Ya kah? Sidin gagaringan, nangapa nang garing? Sakit kepala. Lalu betis kaya itu, kada cucuk. Kada pas. Kada sasuai, nanti garingakan kepala. Ya toh. Alhamdulillah. Nah, ya kah? Kalau lantuhut sakit berarti lain masalahnya. Lantuhut. Ya kah? Nah, jadi iblisnya anu setannya berapa? 70. Sekira kita kada tumakninah. Gitu. Berapa sudah nang takurung? Nang tapasung berapa sudah? 350 setan. Panggil di atas pada letnan apa? Jenderal. Setan jadi jenderal. 70 urangnya. Iya kan? Nang labih tinggi lagi maksudnya. Nang labih tinggi lagi. Bila kita kawa tumakninah, manjaga aturan, ya kah? Kawa datang pulang. Nang apa? Supaya kita kada ikhlas. Tadi pamulaan sambahyang tadi ikhlas sudah. Babaya Bismillahirrahmanirrahim. Deh, nah, calon bini dangar gini belakang nih. Nah. Lalu bacaan minta dangar. Tuh nang imam. Iya kan? Nang kada imam, Allahu Akbar, misalnya sambahyang zuhur kada jadi imam kada. Kalau jadi imam, nang minta dangar tadi, Allahu Akbar. Ada gini, bayang zuhur kada pakai pakai lah, Allahu Akbar kada jadi imam pulang. Iya kah? Kaingatan. Aku ni sakira ditanggung ini melalui calon ni, calon si Inayati. Calon lalu. Nah, supaya calon ni malihat. Nah, berarti nang diingatakannya supaya kita ni kada ikhlas. Sampai kita salam. Nah, jar Nabi, le, ayolah, siapa di antara bubuhan ikam ni nah nang kawa ingat lawan Allah mulai Allahu Akbar sampai salam? Bila kawa, mulai Allahu Akbar sampurna, sampurna ingat lawan Allah, ikhlas sampurna. Bilanya kawa, kuberi surban hijau ni. Kuberi, jar Rasulullah. Ayo, siapa bubuhan ikam nang kawa sambahyang dua rakaat sambahyang sunat? Nah, jar Ale. Ale, hai kalau si Ale. Taguring urangnya. Si Ale. Allahu Akbar. Ali kan urang hebat. Si Ali ini suah ditumbak urang belakang. Tambus ka dada. Sini, tambus. Handak dicabut urang. Jangan, jar Ali. Aku bodoh dulu. Bodoh. Bodoh. Bila aku sudah Allahu Akbar, cabut lagi. Allahu Akbar. Cabut urang. Bekirik kayaknya kada. Amun kita nyamuk aja tiga ikung. Abut. Ya, wah, kena nyamuk di langgar nih. Ya. Dulu berapa ikung? Tiga. Tiga wara. Ini anu tumbak di sini, tumbak panah. Ya, terus tinggal merasa hebat kalau Ali. Ternyata Ali sembahyang ikhlas. Ternyata Ali sembahyang khusyuk di waktu handak salam. Nah, habis tadi perjuangannya, nah, habis sudah. Kaingatan Ali. Ya, Ali kenapa milih surban hijau aja? Hai, surban hijau aja, jar Ali. Berarti sembahyangnya tadi handak surban hijau. Berarti sembahyangnya tadi kaingatan surban. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kaya apa, jar Rasulullah? Bujur pian, Rasulullah. Bujur pian. Kanapa, jar Rasulullah? Ulun waktu handak salam tadi kaingatan surban hijau. Nah, pas. Ya kan? Tapi tatap diberi Rasulullah, jar Rasulullah. Ya kan? Alhamdulillah. Artinya kita kada kawa 100%, 90 barang. Kada kawa 90, 70 barang. Kada kawa 70, 60. Kada kawa 60, 50. Kada kawa 50, 40. Jangan, 10% aja ingat. Apalagi Allahu Akbar, ingat. Itu mahayal lagi. Ya kah? Mahayal. Nah, kalau asri, kalau mahayal kawin. Nah. Mahayal terus. Ya kah? Sudah habis hayalan. Oh, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Jual mati api sambahyang. Habis kah sudah? Kada. Napa? Hayalan habis. Masya Allah. Nang terakhir. Nang terakhir. Syaitan mangganggu kita supaya kita kada khusyuk dan kada hudur. Khusyuk dan hudur. Di dalam sambahyang itu Rasulullah mamadahakan sekadar kita ingat kepada Allah, itu pahalanya. Sekadar ingat, sedikit ingat ya sedikit jua pahala. Batatai sambahyang sidin. Batatai. Seikung lima, seikung anam. Seikung tujuh, seikung lapan. Nah, sama pada sambahyang. Kenapa? Sedangkan seikung tabanyak ingatnya. Ada nang seikung kada. Nah, makanya kita disuruh hudur dan khusyuk. Makanya disuruh sakinah dahulu, tentram dulu jiwa. Disuruh Rasulullah, ini sakira hudur, sakira khusyuk. Napa? Pertama baca qul a'udzu birabbinnas. Nang kedua baca rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Nang ketiga baca astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kemudian kita ingatakan tentang kejadian diri kita. Diingatakan itu tentang kejadian diri kita. Itu membawa supaya khusyuk. Ya kan? Nang lain kada diingat lagi karena bemasak sudah, makan sudah, bahira sudah. Kawan mahadangi di muka. Eh, ya kawan. Lakasi tulakan. Kaingatan kawan pulang tuh. Ini sekira habis sudah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah sayang lawan aku. Buktinya Allah Ta'ala sayang, aku kawa berdiri. Buktinya Allah Ta'ala sayang, aku kawa bapandir. Buktinya Allah Ta'ala sayang, aku handak manyambat bismillah, tang kawa manyambat bismillah. Buktinya Allah Ta'ala sayang, tang diingatakan sidin aku membaca bismillah. Hudur ngarannya. Ya kan? Arti hudur menghadirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arti khusyuk yaitu maingatakan bacaan kita, maingatakan gerak-gerik kita, kita berdiri, didiriakan, kita berokok, dirokokakan, khusyuk ngarannya itu. Tapi bilanya kita hudur, maingatakan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala, maingatakan sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu disebut dengan hudur. Jadi khusyuk lawan hudur itu kurang labih aja. Artinya beda-beda tipis aja. Ya kan? Makanya kita disuruh berkiam, suruh pandang manusia ini ternyata tulisan Muhammad. Mim. Ya kah? Mim, mim. Ha. Mim. Dal. Muhammad. Ternyata kelakuan sambahyang tuh Ahmad. Berdiri seperti alif. Rukuk seperti ha. Sujud seperti mim. Tahayat seperti dal. Ahmad yang manyambah. Ahmad yang manyambah. Ya kan? Dikawaakan Allah. Diberi kekuasaan, diberi kudrat oleh Allah. Diberi iradat oleh Allah. Diberi kalam oleh Allah. Diberi basar oleh Allah. Diberi sama oleh Allah. Itu namanya hudur. Kayapa guru sakira khusyuk? Pertama, ya kan, sakinah dulu. Habisakan dulu gawian apa macam-macamnya tuh. Nang kedua, bebacaan. Nang ketiga, aturan-aturan sembahyang dituruti. Nang keempat, mujahadah. Napa mujahadah? Kita lawan, jangan sampai kita bila handak dut timbul ada ingat lawan nang lain. Apa, hilangakan. Itunya mujahadah. Ya kan? Malawan nang sekira jangan ingat lawan dunia, itu mujahadah. Alhamdulillah. Latihan kita supaya banyak ingat pada lupa. Banyak ingat pada lupa. Bismillahirrahmanirrahim. Allah sayang. Alhamdulillahirabbil alamin. Aku ni milik Allah. Ya kan? Aku ni milik Allah. Dunia milik Allah, akunya milik Allah, suaraku milik Allah, samuaan aku ni milik Allah. Karena aku milik Allah, Ar-Rahmanir Rahim. Lalu Allah Ta'ala sayang. Kawalah kujul-kujul sambahyangnya nah itu. Kada kawa. Makanya bila kebanyakannya bukan mamadahakan urang capat sambahyang tu kada khusyuk, kada. Tapi kebanyakannya urang nang capat sambahyang tu memang kada khusyuk kebanyakannya. Alhamdulillah. Bila aja kita kawa melawan, berarti 490 setan. Napa? Tapasung. Jadi hibak terus panjara deh. Ya, panjara setan. Mudah-mudahan kita berataan kawa mamasung setan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah.